Fy hoff lyfr I pan o'n i'n groten fach oedd Llyfr Mawr y Plant. Clasur o lyfr erbyn hyn wrth gwrs, ac o'n i wrth y modd gyda'r holl gymeriadau yna. Oedd mam neu dad yn darllen I fi bob nos cyn I fi fynd I gysgu, ac o'n i'n mynd I gysgu yn meddwl am Llyn y Felin a Wil Cwac Cwac ac Ifan y Twrci Tenne, Sion Blewyn Coch a'r holl gymeriadau yna. O'n I jyst yn dwlu arno fe.